Nō te rā nei i hina ai a Jacqueline Baxter, he kaituhi rongonui ki tōna whare i Pōneke. Ko ia hoki te pouaru a James K. Baxter, ā, e 82 ōna tau i tōna matenga. I ētahi atu o ōna ingoa ko JC Sturm rāua ko JC Baxter. Ko ia tētahi o nā kaituhi wahine Māori tuatahi me tētahi o nā wahine Māori tuatahi ki te whiwhi tohu whare wānanga. Kāti noho tonu ana ki nā mate o tēnei tau. Tokomaha nā Māori kua ngaro i te tirohanga kanohi. A e tika ana kia hoki nā mahara ki a rātou katoa i a tātou e anga atu ana ki te tau hou Pākehā mai nā mai a mātou katoa o te karere kia pai nā mahi whakanui i te tau hou nā manaakitanga a tērā runga rawa ki runga i a koutou hei āpōpō. Tēnā tātou katoa. Tukua ahau kia haere noa nga puke i mamao e hotu nei. Shed a tear now let me go as I let you go and and until we meet again. Aroha haere ra, haere ra kia tūturu au. He kupu haria. Kia mau te aroha. He aha ai? Mō te aha? He moumou wahine. Kī ana wētahi o ngā korou pokokahua te taurekareka o tēnā mate. He hotu nei, e tangi nei te manawa aroha. Haere rā, haere. Kia puritia ngā taonga o ngā tūpuna, kia mau tonu. Kia mau te aroha. Tukua ahau kia haere noa ngā puke i mamao. He hotu nei E tangi nei te manawa aroha. Haere ra, haere ra, kia tūturu au. He